Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya januarir 17 tarík, 2025. Miyo TV-r torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TV-t honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Añára Ruáingga ól Arkanottu aiccé dé azi 8 bosór solér. Ér bútore Bangladec refugee kemot 8 lak, 12 lak, 9 lak, endilla hodún gonti UNHCR or torfóttu nelar. Manúic iín óilde Mondu, Busidongor, Saf Bazar, Boli Bazar, Fore Bazar, Rasidong, Aikkaf, iín bekkún óilde Arkanor manúic ókkol asé. E manúic iín Bangladec refugee kemot boóut dhoilla muckilor samna gorér. Ér bútore gura fuain kidnap gorón, burá manúic kidnap gorón, dui gurúfor maramarir mazé manúic ókkol guli furi morer, zaga bozagat oin dórer, yar baade Malaysia loi zaibou buli hoi dalal ólor fáñdot foriyóre yá hodún bifodot forer. Onlainot zuwa kélaiyóre thiañ arai éçe hodún bifodot forer. Yar baade nicár dabar mamela loiyóre becá-becí Ruáingga ól bifodot foijjé dé asé. Ek bollokottún arek bollokot zaite rastat tonkis dé yó ekkán muckilot, ek gór loi arek gór loi nomile dé yó ekkán muckilot. Endilla házar házar muckilor samna gorár mazé Ruáingga ól refugee kemor mazé zibon haçat asé. Ei muckil iínottún uddár óibolla añárar Ruáinggar báfa sinta goróiya óle, sistemor sáte zodi báfa sinta nogoríle, ei manúic iín aró muckilot foribár asé dé. Eçé boóut dhoilla gurúf ókkol daházar, ítara hátiyar loiyóre Ruáinggar mamalaré hól goríbou buli hoiyóre, ítarar báfa sinta ítara goríyóre hás gorér. Arkan raijjor mazé nouwan town asé dé héttún Mog bagi óle tinnán baade ar sówan town tarár hátot gorí félaiyé. Toi ehón hotá óilde, añárar Ruáinggar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkole Arkanor zobinottú aijjó foijjonto ekkani zobinó kobza gorí faijjé né. E Arkanottún zobin kobza goríbolla hálot kán noboner. Toi yíanor babote zodi hoitó sailé, ehón añárar Ruáingga ól matár mikká, théngor mikká, átor mikká, mogosor mikká, gaor mikká. Kisúttu matá asé, mogos nái, ar kisúttu át asé, théng nái, ar kisúttun gaa asé, oinno cis ókkol nái. Endilla zar zar bottot te te dótolla bóli añárar Ruáingga ól aijjó foijjonto honó kamiyabor muk nodekídde. Buzá fán gorí hoitó sailé, añárar Ruáinggar hátiyar dóijje dé dhaiyé ókkolottún kisúttu training asé, hátiyar nái. Ar kisúttun hátiyar asé, training nái. Ar kisúttun thiañr fawar nái. Ar kisúttu manúicor fawar nái. Ar kisúttun túra thiañr fawar asé, túra maincór fawar asé, lékin buddí dóiya nái. Endilla hálotor mazé zar zar noó te te bar. Ahér monzile moksúd foijjonto zai foóñsi nofarér. Ar kemot Ruáingga ól din bodin musibotor mazé fori aiyér. Aziya kem 26or mazé oin dóriyóre becá-becí gór ókkol furi giyé goi. Manúic ókkoló mori giyé dé endilla hóbor fúna zar. Yar age kemottún gura fua ókkol loi zai holla mula meçir mazé gañri félaiyé. Yar baade maa bafottún thiañ loiyóre gura fua híbare sári diyé. Yar baade kemottún becá-becí gura fuain ókkol añzi zargói. Ei cómoiccá iínoré cómadan hone goríbo dé, iínor babote báfa óiye yó kiyá nái. Decór bútore asé dé kissú Ruáingga ól, iíno Arkan raijjor hálot dekíyore éçe tákibar erada sári diyóre dalal dóri nafot doijja faraiyóre Bangladecór hékule dáibolla kucíc gorér. Endilla aiyér dé éçe addán fótot dóriyóre mal samana bekkín hári loi morot fuaindóre kidnap gorér, maiyafuaindóre tulí loi zargói. Endilla hodún hálot daházar. Endilla Bormar hé saidottú boçot uçíyore e Teknafor hossé faraiyónde aiccé arar 38 zon gura fuain edde maiyafuain aiccé tarár beçain dóriyore tulí loi giyé. Yar baade 38 zon manúic únore Bangladecór fulice dóri faijjé. Ó bazi ókkol, endilla hodún mamela fúnte fúnte ar fúnte nohófan, mone nohófan ói giyé. Iín keén goille noóibo dé, iín keén gorí bon goríbo dé, aijjó foijjonto yíanor babote hoóiya kemor bútottún uggúa manúic toiyar noór. Kemot aiyónor baade eskuilla fuain zun asíl, ún sóñri loiyóne duñrer, ar kissú modorasa loi duñrer. Ó bazi ókkol, añárattún decót za foribó dé noó né? Ruáingga ólottún edún musibot dé noó né? Iínoré hól goríbolla zaráttun buddí asé, taráttu zimma nái né? Iín nogoríyore añára ki gorír? Ehón hoóiya yó rami zargói, fúniya yó nofúner. Iín goríbolla ezzon manúic ó toiyar noór. Añárar koumor hammún golot maincór átot zaiyóre hámicá golot rastar mazé forat así. Ó Ruáingar manúic ókkol, tuáñra ziañta ó, tuáñrar akólore kúlo. Ei rifúzir zindegi yían añárálla honó hámica no. Añárattún decót zagói foribó, añárattún decót zaibállai toiyari lowa foribó. Ehón koumor bútore soledde fitna iínoré rukí dibállai añára yíanottú zodi toiyar noóile, añárar hálot ki óibo de nizerá nize sinta goró na. Dúa bát háile noóibo toó, goruwó kér hár, ítaró zibon haçatto. Añára insán noó né? Añárattún ítarattún baré behétor gorí zindegi haça noforibó né? Zibonoré cúndor goríbolla ki añárattún zimma nái né?